Canan teyze iyi misiniz? Ay Ececiğim sen mi geldin? Ay otur güzel kızım otur. Bir şey mi oldu? Ay kız gelmiş masamıza dikilmiş bize hesap sormuş. El alemin adamı kapımıza dayanmış cıngar çıkartmış. Ben nasıl iyi olayım güzel kızım? O kadar haklısınız ki. Yani gerçekten bu insanlara birinin haddini bildirmesi lazım. Ay yok artık biz ilgilenmiyoruz o işle Rıfat amcan halledecek. Ama senin ne yapman lazım biliyor musun? Toprak'la artık arayı düzeltmen gerekiyor kızım. Bak geç bile kaldın. Ah Canan teyze ya ben elimden geleni yapıyorum zaten. Ama Toprak bana hala soğuk davranıyor. Kızım soğukluk neymiş ya? Isıt sen de arayı o zaman erit buzları. Kızım bu yaştan sonra ne yapacağını ben mi anlatacağım sana? Haklısınız. Halledeceğim ben merak etmeyin. Aferin. Asıl ben size birinden bahsetmek istiyorum. Kimden? İşimize yarayacak birinden. Gonca'ya aşık birinden. Ah öyle biri mi var? Gonca'nın aşığı mı varmış? Nerede burada mı? Burada. Sparta'da. Nasıl aşık bir görseniz. Sırılsıklam. Aferin kız aferin sana.